Ta aserkamentu otro, no? Bai por ehèmpel, Hulanda semper a konosé MULO, HBS, Atheneum, despues a bira MAVO, HAVO, ETO, LTS. Dus Hulanda, e sistema ku Hulanda ta funshoná e tema mi ta organisá mi enseñansa. Merka, fe dia ku mi ku mi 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 tawela ta na bida konosé high school i segun mi mi tatarañeto lo keda high school. Anto den high school Merka ta diferenshá. Meskos por ehèmpel Latinoamérika. Dus e sistemanan ta dos sistema diferente anto bo mester ta masha na altura pasobra bo bo ta midi kos ku tin ora no ta klòp. Por ehèmpel, ora un landa bisa bo m'a kaba un bachera un venezolano òf un latino bisa bo m'a kaba un bacherato, no ta un bachelor el a kaba. El a kaba su skol avansá. Ora bisa bo mi tin mi lisensiatura, e ora e tin su bachelor. Dus bo mester tene kuenta ku eseinan. E sistema hulandes ku nos tin, anto sigur mi ta wara un ilustre manera Stanley Lampa purba de kambia tabata purba moda di bin ku nos havo vwo nieuwe stijl, ke estilo di Kòrsou. Purba moda bin ku nos vsbo, TKL, PKL, PBL a la Kòrsou. Ke doló ta ora bo bin ku den a la Kòrsou, dor ku hopi hende tei nan ta bisa ta na Hulanda bo tin e studia, ki nos ta hasi? Nos ta purba moda di na Hulanda bisa einan. Kon bo ta pone e sistema hulandes? Ami ta keda kere ku Howard Gardner ta bisa tin shete tipo di inteligensha. Bo tin inteligensha kognitivo ke esun ku por studia zoom yega abou, pero bo tin inteligensha práktiko. Echo ta asi, anto akinan mi ta riba thin ice, Todopoderoso duna nos kada un IQ si. Ke men tin kos ku Melissa por hasi ku ami no por hasi. Anto den bo sistema di edukashon mester bisa no paso Melissa por kanta bon, abo no por kanta, bo ta menos ku Melissa. So den kantamentu bo no ta mes kon ku Melissa pero por ta den skibimentu Melissa no ta mes bon ku bo. Anto esei nos mester logra den un sistema di enseñansa. Imagina bo tur hende ta kanta, bon ken ta toka?